Hmm. Hmm. Kita mo naman yung pusa namin, si Kuting tsaka si Cola. Very close sila. Lahat ng tuta namin close ni Kuting eh. Kaya manok eh, no? Pusa yan guys. Cat. Yung black naman dog. White cat and black dog. Diba? Meng, tingin ka muna, Meng. Para makita nila, Meng. Meng. Shh. Tingin kayo dalawa ni Kula dito. Kula, patingin mo si Meng. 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 Shh. Uy. Tulog ka na? Meng. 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 Papansin na si Meng.